Kira saba tuze ku kyalo Masibwe Kabulanzo abafumbya miyaji oluvanyuma lwaba ekira kyenkuba ekisookedde ddala wano mu disitulikiti y'e Bunyangabo Masibwe Kabulanzo direke especially office ya Right Honorable Prime Minister kutwirukira bwango mkatukonyera abantu bane batekereza ntwali mu Uganda nibatekereza government ya kubafwao kandi mukimanya ito government zebichweka local governments tutwine sente zo konyera abantu nkazina enkudo swekeri abantu baina okuraba n'umurundi gwa kabiri omubwire obulahansi yemyezi 12 ito abantu babunyangabu tuterwa disaster bgwerezi nkabino mwako guhoire no juka kurungi enjura no muyago gwa mano gwezera gwa twensozi kandi abantu baitu bafu abantu kwingura bana bakafa kandi tutatunge obukonyezi bwona na kati hati omurundi rwo gumu kandi egombora niyemu abantu bafuire abantu tebaina okubyama amaka gasesekere amaduka g'abantu gatwirwe emisiri y'abantu. Yesterday evening we received a heavy downpour which ended up claiming 2 lives of people and ended up injuring more than 7 people who are already admitted in different hospitals. Emburamu ikawa nario yamasanga abantu bani mu nyumba amabatarako nario omwana abantu bamatibiri nario oundi omulario okobande amakwira ngenzeri hasenda na nyo mbere nilikwenda mirimo hati njura yeja muno na nyo nairuka na haye mbuzi hati no mwana abere yirukire kusenda hati obuna ikasenda mezi ngejure mingi ata 10 yawe mbuzi tangi zibesubikire amusirwanga hamugera hati njura yakwanta kajira kujihaye
hati njero bya mara kucha naja kujayo nasanga embuzi zona atachaloho nemu zona zigenzeri hati ziza bagani basoroza omumaizi bachahamwe embuzi 5 zone zindi zichaliyo zona amaju agagwira hasi gali nkaga agali musenda no mukyaro hona embuzi ziri 12 za fili n'ebintu byona bya business zabaire musenda zona zitwiriamizi zona tizikyalo obusawo nakati